Hola a todos, bienvenidos y muchas gracias por regresar. Hoy estaré haciendo una limpieza de año nuevo. Este es mi primer video de limpieza 2025. Espero que hayas tenido una feliz Navidad y un feliz año nuevo. Te deseo que en este año 2025 esté lleno de mucha salud, mucha paz y prosperidad para cada uno de ustedes que me está viendo. Y que Dios los acompañe y le conceda cada uno de los deseos de su corazón. Como puedes apreciar, todavía tengo la decoración de Navidad. Yo por lo regular quito la decoración después del Día de los Reyes para no perder la tradición. ¿Cuándo quitas tu decoración? ¿La dejas hasta después del Día de los Reyes o la quitas antes? Me gustaría saber. Empecé por limpiar la sala, poner todo en su lugar y luego pasaré al cuarto y después nos moveremos a la cocina. Así que motívate a limpiar conmigo, limpiemos juntas nuestro hogar y te doy la bienvenida si eres nuevo aquí en este canal. También te invito a ver el video hasta el final, de esa manera me ayudas a que el video pueda llegar a más personas, al igual que no te olvides en regalarme un like. Espero que disfrutes el video. Just a dream, just all in my head. Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest. Tell me, did you know that you would believe in me just like the winter's snow? Tell me and be honest. Tell me, should I've known try my best to move on, to let go. They say time is a healer, just you wait and see.
dwelling about the past. 'Cause I know that God is good, He led me to where I'm at. Sometimes I feel like giving up, you're giving in. But everything happens for a reason. It won't always be blue skies ahead. Sometimes you might need a helping hand. Just like iron sharpens iron, making me stronger, calling me higher. When we come together, just like iron sharpens iron, making us stronger, calling us higher. When we're helping each other, we're growing together. It's so unnecessary worrying about life. I might not have it all, but I know I'll be alright. He's gonna challenge me to be the best I can be, and to give back to those who need it. It won't always be blue skies ahead. Sometimes you might need a helping hand. Just like iron sharpens iron, making me stronger, calling me higher. When we come together, just like iron sharpens iron, making us stronger, calling us higher. When we're helping each other, we're growing together. Iron sharpening iron, making me stronger, calling me higher, calling us higher. Sharpening iron, calling me higher. Just like iron sharpens iron, making me stronger, calling me higher. When we come together, just like iron sharpens iron, making us stronger, calling us higher. When we're helping each other, we're coming together. Si te quedaste hasta el final, muchas gracias por tu apoyo, lo aprecio mucho. Dios te continúe bendiciendo y estaré hablando con todos ustedes en mi próximo video.